Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдагалоит. 600 тонна инарзынаԥшуа амандарина иазыԥшуп сынтәа агрофирма «Софиаҿы». Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иаанахәаз агрипп иаҿагылоу алаҵа хкы ауааԥсыра рзыҟаҵара иалагеит. Атранспорт аргылараан аԥҟаррақәа еилазго раарԥшразы аҳәынҭқарратә автоинспекциа агәаҭарақәа мҩаԥнагоит. Имҩаԥысит абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы Жәлар Реизара ахеилак инарҭбаау аилатәара. Уи иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа, атәыла агәаҭаратә палата ахантәаҩы Роберт Аршба. Агәаҭаратә палатазы Аԥсны азакәан аԥшьбатәи ахәҭаҷ инақәыршәаны, апалата аиҳабы Роберт Аршба адепутатцәа ирыдигалеит 2023 шықәсазтәи апалата абиуџьеттә смета апроект. Уи ахцәажәара ашьҭахь адепутатцәа аӡбамҭа рыдыркылеит ари азҵаара Жәлар Реизара аилатәараҿы ахәаԥшразы. Имҩаԥысит Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынбеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалини русуратә еиԥылара. Иалацәажәеит Гал аҭагылазаашьа зыруадаҩу ахҭысқәа алзмыршо амеханизм ҩаԥхьа аусура аларгара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада идҵала адәныҟатәи аусқәа рминистрра ари ахырхарҭа аганахьала аусура мҩаԥнагоит. Адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы акадртә зҵаарақәа ирыхәаԥшуп. Адәныҟатәи аусбарҭа официалтә хаҭарнакс дҟаҵоуп Викториа Маланиаԥҳа. Аминистрра аусбарҭа аиҳабыс Владимир Ачба, аминистрра амедиацентр аҳәаақәҵаҩыс Милана Ҵәыџьԥҳа. 600 тонна инарзынаԥшуа амандарина иазыԥшуп сынтәа агрофирма «Софиаҿы». Араҟа аарыхра бзиахарц азы иахәҭаз аусурақәа мҩаԥган. Ацитрусқәа акырынтә ихәышәтәын. Аҽаҩра аингалара аамҭа ааигәахоит. Афирма агроном хада иажәақәа рыла, уажәнатә аалыҵ аахәаҩцәагьы цәырҵхьеит. Шәахәаԥш анҵамҭа. Афҩыла ҳалаҳауа, ашықәс ҿыцтәи аныҳәауазы ааигәазтәуа амандарина. Ақыҭанхамҩа иаҵанакуа Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу Софиа анаплакаҿы аҽаҩра ҵыԥх аасҭа еиҳаны иазыԥшуп. Агрофирма «Софиа» адгьыл ҵакыра 90 гектар инарзынаԥшуеит. Араҟа амандарин ҵлақәа 30 шықәса инареиҳаны ирхыҵуеит. Урҭ ирылҩааз ашьапқәа рхаҭыԥан иҟоуп аҿыцқәа ахьеиҭарҳазгьы, аха уи макьана аҽаҩра рнаҭаӡом. Агрофирма «Софиа» агроном хада Вартен Боиан иҳәоит, сынтәа аарҩара шыҟазгьы аҽаҩра шыбзиоу. Уи аҭагаларазы ҳмазеиуп, ҳара иҳамоуп Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи иаауа аусзуҩцәа. Дара рхыԥхьаӡара 200-к рҟынӡа инаӡоит, иҳәоит иара. В прошлом году, в сравнении с этим годом, был слабый урожай. Мы собрали примерно около 250 тонн. Но в этом году уже планируется больше сбор, потому что мы все мероприятия, которые агротехнические провели, опрыскивание провели, и ждём хороший урожай. Мы проводим два-три окашивания за весь период, три опрыскивания. Иногда приходится до четырёх из-за мраморного клопа, но в сравнении с предыдущими годами уже мраморный клоп, сократилась его популяция. Также рабочая сила, которую нанимаем на сезон мандарин, в основном местные люди, которых мы привозим с сёл. Иара убасгьы Вартен иҳәоит, аалыҵ аазхәо рхыԥхьаӡара иацлап ҳәа дышгәыӷуа. Есышықәса аус зцыруа анаплакыҩцәа рымоуп, аха шаҟа ирацәоу аҟара ҳара ҳзы ихадоуп, иҳәоит иара. Собираем на плантации, на этих плантациях, отправляем в пункт, в павильон, они уже перерабатывают, сортируют, и приезжают постоянные наши клиенты с России и закупают и вывозят в Россию. Договоры есть, и каждый год постоянно те же люди. Да, бывают и новые покупатели. Как говорится, стараемся всех, как говорится, обслужить, не обидеть и всем дать мандарин. Аҽаҩра аҭагалара ианаамҭоу напаркхоит ари ацитрустә шәырхга аазрыхуа рзы ихадоу, зхаҭабзиара ҳараку аалыҵ аџьармыкьаҿы инаганы ахашәала арҳара ауп. Уи иахьынӡалыршахо аамҭа иаҳнарбап. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иаанахәаз агрипп иаҿагылоу алаҵа хкы ауааԥсыра рзыҟаҵара иалагеит. Иарбан лаҵоу аҳақьымцәа ауааԥсыра ирыдыргало, насгьы уи ԥҟаррақәас иамоу, иазкуп уажәы ишәыдаагало анҵамҭа. Ваксигрипп-тетра, абас ахьӡуп сынтәа иааргаз алаҵа, иара агрипп апрофилактика азуразы рхы иадырхәоит. Ауаҩы ииммунитет агрипп чымазара иаҿагыло иҟанаҵоит. Уи рабжьаргоит абыргцәа, ахәыҷқәа лассы-лассы ачымазара ҿкы зыхьуа. Сынтәа иҳауз алаҵа, агрипптә лаҵа, заанаҵ иҳауеит. Уи даараӡа ибзиоуп, избанзар ҳаԥхьа ауаажәлар, ахәыҷқәа ичмазаҩхартә еиԥш, хәыҷык заанаҵ иҟаҳҵар алшара ҳамоуп, ҵыԥх аасҭа. Агрипптә лаҵа ԥшь-штаммк амоуп. Ҩ-штаммк А, насгьы ҩ-штамм Б. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра 3000 доза агрипп хызҽуа алаҵа аанахәеит, уи ҳреспублика араионтә хәышәтәырҭақәа рҿы хәыда-ԥсада ауааԥсыра ирзыҟарҵалоит. Алаҵа 6 мыз зхыҵуа инадыркны хәыҷи-дуи зегьы иҟарҵалар ауеит, уи азы аԥырхага рымамзар. Ачымазара, ОРВИ зыхьӡу, ма ахәыҷы ашоура имазар, аллергиатә реакциа имазар, ахәыҷы дыбзиахаанӡа алаҵа изыҟауҵар ҟалаӡом. Ҵыԥхтәи, сынтәатәигьы агрипптә чымазара параллельла ковид иацны ицоит. Убри азыҳәан, убри ҳацәшәаны, гәаҳәара ҳамоуп ҳара аҳақьымцәа, алаҵа шәычмазаҩымзар, алшара шәымазар, убри алаҵа иҟашәҵа. Аҟәа ақалақь ахәыҷтәы поликлиникаҿы агрипп иаҿагылоу алаҵа аҟаҵара ауеит есыҽны аусура мшқәа раан. Амра Зарандиаԥҳа, Нарсоу Цулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амашьына рныҟәцаҩцәа зегьыҵәҟьа есымша аԥҟарра иқәныҟәом, еиҳараӡакгьы атранспорт ргылараан. Есааира улаԥш иҵашәоит иахьахәҭам аҭыԥқәа рҿы адыргақәа шгылоугьы амашьынақәа ааныжьны ианцо. Амҩа ҿықәын ииашамкәа иргылоу атранспорт аҭыԥ арҭәшәоит, ауадаҩрақәа ԥнаҵәоит иара ашьаҟа ауарсгьы. Абарҭ аилагарақәа раԥыхразы Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа, ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа аҟәшақәа алархәны лассы-лассы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Амашьына рныҟәцаҩцәа ирабжьыргоит аԥҟаррақәа рықәныҟәара. Урҭ еилазгаз рганахьала административтә канҵа рыҩуеит. 2029 шықәса рзы археологиатә ԥшаарақәа рылҵшәа, абас ахьӡын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи аусуратә еилазаара злахәыз асеминар. Иара мҩаԥган Аҟәатәи абаа иаҵанакуа аҳәырԥсарраҿы. Археологиатә ԥшаарақәа рлаԥхгаҩцәа Олег Габелиеи Инал Џьапуеи асеминар иалахәыз ирзеиҭарҳәеит аекспедициатә усурақәа рылҵшәақәа. Аԥшаахқәа реилазаараҿы иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала акерамикатә ԥҽыхақәа, аҭаҭынжәгақәа, аамҭала Османтәи аимпериа иаҵанакуаз 19-тәи ашәышықәса иатәу абзарбзан гәыцәқәа, ажәытә ԥара ҿырԥқәа, еиуеиԥшым асаркьалахқәа. Абарҭ рахьтә реиҳа ихадоуп ҳәа иԥхьаӡоуп хԥыҭк рҿынӡа инаӡоу 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжа иаҵанакуа абзарбзанқәа. Жьҭаарамза 21 рзы Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә консерваториаҿы акультуратә программа «Аԥсны Урыстәыла аҳәаақәа ирҭагӡаны» аконцерт амҩаԥгара азгәаҭоуп. Уи мҩаԥылгоит Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асахьаркыратә напхгаҩы Есма Џьениаԥҳа. Апрограммаҿы иҟоуп аԥсуа, аурыс, иара убас Европатәи акомпозиторцәа раԥҵамҭақәа. Иазгәаҭатәуп ари апроект авторс дшамоу Виктор Абрамиан Ешба. Акультуратә хҭыс аҿы ацхыраара арҭоит Москва инхо ҳџьынџьуаа, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра, Аԥсны акультура аминистрра. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жьҭаара 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла аҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, ҽынла амш бзиоуп. Уахынла 18-17, ҽынла 17-22 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 21 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала иахыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.